Alo Bože dragi. Mare, ti si sunce. Ajme, evo je skuvala palentu, ma vidjeća je lijepa, žuta kako miriši, ajme, vidjeća je, šta je ovo lijepo. A tebi će danas? A me znaš da je malo. Jeli? A šta ti misliš, Mare, su one naše ženske završile posao? A ja ne znam, sve jutro smo se bajle. Sad je vidi već podne, mora biti da jesu. Trebale bi, mora. A evo, ajme, evo. Čak je palenta bez pušta. A niš, neka nje ovdje pa ćemo vidjeti kad te ženske naše dojde. Ajde vidi, pokreća je li. Gledaj. Ako pačice bi trebali idem vidjeti da li ide. Ajme, evo, navike budi paljene ste su stale. Ove ste su stale na glavu. Široka
mala, odite lipo, pa od te trte, zapalju pa što? Stoleće pa čače onda. Ma zabit ću ti Mica muči, daj mi jednu za poputinu, pa ćemo krijeći. Stavi, Pera. Ti, opet. Ajde, evo, evo, šete jajce, ajde više. A samo da lice zemljove satare sve. A kad je tako, ajmo mi lijepo u našu jednu postarinku. Zima je zelena, bit će i fažola bome, a ono će najvažnije, to smo slive. Bit će bome vegode rakije. Valjalo bi onako zemljanu nogu otrest i onda lijepo da se rastira von evre. Ajmo! Ajde. I nam! Oj, mili Bože, da se kolo kriče,